Kus? Ei nagu kus sa selle ära lõhkusid? Juba! Kurat, seda mul ei ole autos varuks ka. Sul on rehv tühi, mine koju. Oskad küll. Kurrat, vale käik oli olgus. No õnneks sa saad käike vahetada. Jah, erinevalt sinust on, jah. Lõika ära! Lükka eest! Siin saaks niimoodi, et ooga tuled, lased külja maha ja siis tuled püsti tagasi. Ma sain pea ülesse, mis tähendab, et ma ei saanud ülesse, aga ma tahaks saada ülesse, aga ma samas ei taha pikali kukkuda. Dilemma! Proov ise, kui oli tühi käiguga päev sellest. Tühi käiguga. Oksad. Kõik tšööblehed. Nii sügav! Tuled siia. Kivireis. Aja! Kuskil Harjumaal mõlema, aga ma ei tea kus. Veteranid näitavad meile ägedaid kohtid. Alati minge veteranidega sõitma, nad teavad asju.
Lähme seisame siia. Ei, muidu läks sealt algusest kohe alla. Ja siis tuleb nagunii kohe üles tagasi. Ai, bled! Ma oskan ka, aga ma ei taha teha. Täpselt sama ju. Oh, äge. Seal saab sõita ainult selle Argentiina rattaga, meie omadega vaata ei saa. Lõhna järgi tuleb. Tibor! On või? Kui lahe? Nii äge. Oksa rägastikus. Kurat. Ma lähen vaatan, seal pidi äge olema. Siin ei ole üldse äge ju. Saab jah? Oled sa kindel? Oota? Ma lükkan selle oksasust üle. Seal on mingi kuradi vaba laske. Siit tundub küll siuke koht. Otsa alla. Lauri! Kas seal on väga järsk või? Okei, Timur vahest siin suserdab. Igaks juhuks peab kõrvalis isikugest. Nüüd vaatame, kuidas taga ratas vist läheb. Juh! Ah, ei ole küll. Läks suht niimoodi. Kõik lukki siis ja kinni. Ja hüppe, siit saaks jumala hea hüppagi sinna vette. Ma arvan, et juba päevi tegi. Aga seal vaatab joogane, pani alange varjuga kuskid ka.
Jaa! Oh. Kõik on korras, kõik on korras! Nii! Davai, umbe! Sealt sinna selle puuni saada on päris mõnus. Ja tundub, et sealt võsasest ei ole just kõige ägedam alla tulla. Oi! Nüüd lähed küll jala või bussiga kui... Kalluta, sellepärast ma kallutsingi, mul näitis samamoodi. Ma ei tea. Auru ta järgi.